Crazy TV, votre concentré d'humour, vous est présenté par Sunquick. Enn koko, de koko, trwa koko, kat koko, sink koko? E, ena enn problem la. Bon, bonswar a tous. Zordi nou pe prezant zot nou emision an direk, live, an difere, depi Kat Koko. E kouma nou ti fer lasemenn dernier dan Leskalie, nou pou poz bann kestion a bann abitan de Kat Koko. Pa bliye ki dan sa emision la, nou pou ena osi nou zwe konkour, kot zot pou ena lasans gagn enn linet soley an kado de Eye to Eye Optical, e osi mo pou anons zot bann gagnan di zwe konkour de lasemenn dernier. Ale, san pli tarde, jingle! Crazy TV prezant les dialogues cakes du jour. Pli cakes ki sa, pena. Pa dir, pa'nn dir. Eden, qu'est-ce qui t'arrive ? Mec, je suis super triste. Je suis super peiné par ce qui m'est arrivé aujourd'hui. Tu es peiné ? Ouais, je suis très peiné. Mec, je viens de te dire que je suis peiné, toi, tu rigoles ? C'est pas ça. Tu es peiné ? Ouais, je suis peiné. Moi, je suis macaroni. Tu es peiné ? Oui. Peiné, peiné. Peiné. Oui. Mais moi, je suis macaroni. T'as compris ? Macaroni, peiné. Ouais. Peiné, macaroni. Ouais. T'as compris ? Ouais. Ah, je vois pas. Non. Tu comprends ? Oui. Peiné, macaroni. Ouais. Voilà, de retour dan Crazy TV. Bon, kouma to kone, Crazy TV dan Kat Koko. E zordi, nou remarke ki dan Kat Koko, ena plis ki kat koko. Parski mo konte enn, de, trwa, kat, sink koko lor bann kokotie. Me kifer apel sa landrwa Kat Koko? Ofet, ti ena kat servo. Kat gran servo? Wi, me sa li renome, ha. Selman si ou dimann mwa so nom, li difisil pou dir. Kat dimoun seki ti vinn la, se bann intelo ou kwa, ou kwa. Se atraver bann la, kouma dir, nou donn sa vilaz la so nom Kat Koko. Se bann la ki fer atann mwa la. Me si ti ena plis ki kat dimoun, plis kat dimoun intelizan la, bizin sanz nom la, la. Normal, sa fasil. Si ti ena wit, nou kapav dir wit koko osi, non? Bon, de tout fason, aster, ena plis ki kat servo dan sa landrwa la. Me bizin sanz nom la. Bizin apel li plis ki kat koko. Ah, me sink koko. Non, me si demin gagn siziem, vomie fini dir enn sel kout plis ki kat koko. Plizier koko. Bon, me selman kouma apel enn dimoun ki res dan Kat Koko dapre ou? Sa. Pou mwa, mo dir kat kokotie. Kat kokotie? Donk, twa, to enn kat kokotie? Non, pa dir. Ou pa kone, me kouma apel sa? Kat kokotie? Sa enn guess, hein, kat koko rien. Kat koko rien. Ousa kat kokotie? To enn kokotie? Kan pa kat kokotie. Ou pa kone? Plito kat koko rien, anfin, ant gime, pa sir, pa sir. Ya, kat kokotie, kat kokotie? Ou dakor, kat kokotie? Mo pa dakor, ha. Mo pa dakor. Ou kapav get lakamera, tou bann dimoun ki pe get Crazy TV, ou fer enn ti koukou. Wi. Bon, enn koukou a zot tou, de lapar de tou bann vilazwa de Kat Koko. Wi. Li dir bonzour, assalamu alaikum, namaste, barakam. Fami, ki pozision? Siloy, pa siloy? Ala mo la, l'homme qu'on appelle Master Kulfi Malai. Loi, siloi, dite, peti, pomdamour, nou fer enn bon rougay. Ay, ay, ay. Family, zordi nou pe prezant zot Donn to Clip an direk, live, an difere depi Trou d'Eau Douce. Fami, zordi nou pe prezant zot enn artis ki'nn fer enn remix avek sante Kishore Kumar. An kaset ankor sa? Bollywood? Ale, nou chek li ansam, fami! Boulon frin bra koupe, mo pa kone kan. Ek azar kase, li pa klignote. Batri finn mor, mo krwar mo bizin marse. Volan la finn bloke, li pa pe tourne. Vites pa pe pase, mo pe gagn onte. Vit pa monte, mo krwar mo bizin marse. Boulon la finn koupe, nanye pa pe marse. Kan ou aste enn loto, get bien seki ou pran. Pa pran tou bann gonaz, apre ou fer laraz. Oh, kan ou aste enn loto, get bien seki ou pran. Pa pran tou bann gonaz, apre ou fer laraz. Boulon frin bra koupe, mo pa kone kan. Ek azar kase, li pa klinote. Batri finn mor, mo krwar mo bizin marse. Boulon frin bra koupe, mo pa kone kan. New Sunquick Ice for home freeze. Simply freeze, cut, squeeze. La vie en bleu chez Eye to Eye Optical. En ce moment, une sélection de montures sont gratuites. Vous ne payez que les verres optiques, comme par exemple une paire de verres Seiko Super Resistant Blue qui filtre la lumière bleue nocive pour vos yeux et disponible à partir de 4980 roupies. Conditions applicables. Facilité de paiement à travers Rogers Capital ou Sim Finance pour tout achat à partir de 4500 roupies. Pour plus de détails, appelez le 8956. Eye to Eye Optical. See the difference. हमारे देश में प्यार की भाषा जो है वो बहुत एडवांस्ड है। यहाँ I love you बोलते नहीं, बनाते हैं। इस प्यार की स्पेशल भाषा को हम प्यार से दावत बुलाते हैं। दावत, perfectly aged, long grain महक भरा बासमती। मेम साहब कहाँ हैं? वो वेट कर करके सो गए। प्यार की स्पेशल भाषा, दावत। So we are back on Crazy TV. We are now with, what's your name? Meg Nemgård. Naila Ceribašić. And you're from where? I'm from Sweden. Sweden. And I'm from Croatia. Croatia. Okay, so you've been to Île aux Cerfs. How was it, your trip on Île aux Cerfs? It was very enjoyable, thank you. It was great fun. And very fast. Sandy Rennes, la nou dan Trou d'Eau Douce, ou kone, ena boukou dimoun al Île aux Cerfs. Dan le kad de bann devlopman, e li vre, hein, mem ni Crazy TV, se enn sondaz ki bann pe demann nou, taler mo ti pe dir ou, pou ena, apre proze flyover souterin, pou ena enn flyover sa kout la, pou sorti depi Trou d'Eau Douce pou al Île aux Cerfs. Korek, koumsa bann bato kapav pas lor flyover, koumsa pena trafik. Ki ou panse lor la ou? Be, si pe fer li, enn kote li bon, nou get enn kou kouma sa pou pase. And you know, in Mauritius, the authorities, they want to do a project. You know, there are a lot of traffic for the boats. So they are thinking about doing a flyover from here to Île aux Cerfs for the boats. You think, as a tourist, is it a good idea? I haven't really thought of that yet. Well, it depends on the nature. What is best for the nature? Eski ou panse se enn bon lide sa? Anfin, kapav wi, kapav non, pa kone, pa kapav dir. Fode kapav ariv zour mem, mo dir pou. Non, se parey kouma ena flyover pou semin, ena enn pou bato, li pou lor lamer, ler bann bato la kapav pran flyover la, al direk Île aux Cerfs. Ah. Wi, wi, li pou korek. Lerla, anmemtan, bann bato, pou ena bann larou lor la. Lerla, bann bato la, kouma kapav al direk Île aux Cerfs, kouma ena mwins trafik. Wi, be si pe mete, li bon, nou seye, nou get enn kou kouma sa pase, si li bon, li bon. Apre sa, si zot pou azout bann larou lor bann bato la, kouma li pli fasil. Li korek pou ou, dapre ou? Wi, bizin met enn de robot tou. Wi, pou ena, wi. What they'll do, they'll put some wheels on the boat so that it can drive and go on the flyover. What do you mean by flyover? Like flyover, you know, like in countries you have road and then flyover. So there's going to be one here over the sea for four boats only. Then some kind of appeal of the island would maybe disappear, you know. E ou panse si arive si so larou plat lor bato la, kapav gagn problem? Petet wi. Petet wi, li pou enn problem lerla. Ah, li inpe difisil pou sanz larou lor bato la. Wi, lor ma, li difisil. Do you think it can exist, a flyover for boats? This is a joke. This is, you are on a famous show. Yeah, yeah. No, I don't know, it's famous. Ou gete? Wi, wi, wi. Ou kone nou pe badinn avek ou? Wi, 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 nou kone tou. Kapav fer enn flyover pou bato? Non, zame. Kisannla ki pa kapav fer? Bon, ou kone nou pe badinn avek ou? Ou kone Crazy TV, wi. Ou pa kone, a? Non, non. Kapav pas ou dan Crazy TV. Wi, fasil. Ou pa pou pourswiv nou? Non, zame. So, can you say a hello to all Mauritian fans watching you? Hello, hello. Well, you're not angry with us. Not at all. Not at all. Voici la Minute de l'Info avec Juliette Binoche. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, bonjour, bonsoir. Le fait marquant de cette semaine, c'est la nouvelle arnaque téléphonique des pirates de la Papouasie-Nouvelle-Guinée. Depuis des mois déjà, les Mauriciens reçoivent des appels d'un numéro international avec un long chiffre commençant par un 6. Et ceux qui ont répondu n'ont pas eu d'interlocuteur, mais ont vu leur crédit diminuer dans certains cas. Écoutons tout de suite le témoignage d'une des victimes. Kamarad, bonzour, mo pou rakont zot ki'nn ariv mwa avantier. Petet zot pa pou krwar mwa, me tou seki mo pe dir li laverite. Fer mwa konfians. Avantier, mo resevwar enn lapel. Nimero mo krwar +66, se pa ki zafer ankor. Mo ti okipe, mo dir mo pa gagn tan pran lapel la, mo dir mo desid pou retelefonn dimoun la, parski sa lepok la, mo ti pe fer demars pou al Kanada, mo dir selman enn lapel deor. Mo rapel dimoun la toutswit, mo dir, oh. Ziska mo telefonn li koumsa, zero kredi, pa kone ki arive. E pourtan, ti ena kredi lor mo portab. Mo dir, ki'nn ariv mwa koumsa? Mo dir, mo ale, mo bizin sorti pou al aste enn kart. Kouma mo rant dan mo loto koumsa, mo dir, inkrwayab, me vre, mo dir, avek boukou lemosion, mo tris tou. Kouma mo start koumsa, alim zonn, pena lesans, mo lesans inn disparet. Mo dir, inkrwayab, me ki ariv mwa koumsa, inkrwayab, mo retourn lakaz, mo dir, mo pran enn ti zafer, mo get enn kou, lerla mo fer enn ti demars pou al aste enn kart, kouma mo ouver mo frizider, mo ti aste enn po dile. Disparet, mo dir, o pey, mo kontan manz ber kakawet. Mo tro zis pou pa trouv ber. Mo dir, la ki mo pou fer la, mo koumans panike, enn fwa la, mo dir, ki'nn arive, voler inn pase. Mo dir, mo pa fer sa, mo dir, rant dan saldebin, mo dir, mo al bengne koumsa, letan ouver robine, pena delo, delo inn disparet. Letan rod tank lor lakaz, tank osi inn disparet. Mo dir, la ki mo pou fer la? Mo koumans plere, letan mo plere koumsa, pena larm lor mo figir. Larm osi inn disparet. Mo dir, ki sa problem lor mwa, enn kamarad pe pase, mo dir, ki pe arive koumsa? To pe gel sek. Mo dir, mo pa kone, mo krwar larm inn disparet, larm inn sek. Mo rakont listwar ki'nn ariv mwa. Li dir, pa kas latet, pe vinn lakaz, vinn repoz twa enn tigit. Mo kot li, mo dormi enn tipe, letan mo leve koumsa, inkrwayab. Zis mo tousel dan lakaz, mo vwazin osi inn disparet. Mo dir, mo donn demision lapolis toutswit. Mo pa rant dan stasion, mo pa trouv okenn polisie, polisie inn disparet. Mo dir, ki pe ariv mwa koumsa, inkrwayab, mo dir, non, papa, laprosenn fwa, mo pa kone sa lapel la, sa. Se pa vodou, zot mem kone ki zot pe fer, sa, mo pas dan panik, sa. Inkrwayab, mo dir, o sok sa matiar. Dorenavan, mo pa pou pran okenn lapel +666. Mo retourn lakaz, mo retourn lakaz, koumsa mo rod mo disin. Mo trouv zis lakaz, sa so lasenn. Mo pa trouv mo disin ditou. Mo dir, pa retourne, mo dir. Se mo dernie gele, pa pou ena gele ankor, mo gele osi disparet la. Atansion, zot pa pran okenn lapel +666. Mo dir zot mersi. Voilà, c'est la fin de ce journal. Passez une superbe soirée. À bientôt. Voilà, Crazy TV inn preske fini pou zordi. Me avan, nou pou ena nou ze konkour. Me avan, voici la liste des gagnants de la semaine dernière. En première position, nou retrouv nou rekordman, Kodabucks Moudassir, suivi de Farhan Orlando, Noureddin Gouzadar, Jamelia Natcheyen, Emmanuel Raquin, Sanjiven Chelen. Pou partisipe dan nou ze konkour, li bien sinp. Zot bizin an premie klik lor link ki ena dan deskripsion video la, parski nou remarke ki boukou dimoun met bann repons dan bann comment. Letan zot fini klik lor link video la, zot bizin reponn kestion la. E pou ogmant zot sans gagn sa linet soley la an kado, zot bizin like video la, ek lerla share li lor zot wall ek tag maximum kamarad ki ena. Ale, toutswit, lakestion. Kouma apel sa misie ki finn viktim enn arnak telefonik? Repons 1, Jean-Pierre Carrousel. Repons 2, Jean-Louis Citadelle. Repons 3, Jean-Loup sans cervelle. Ou repons 4, Jean-Loup Brinzel. Voilà, bonne chance à tous. Mo donn zot randevou lasemenn prosenn. D'ici là, wi, enn segonn. Ok, bann la pe signal mwa dan mo oreyet invizib ki nou pou ena enn making of zis apre zenerik la. Ale, bye bye! Crazy TV, votre concentré d'humour, vous a été aussi présenté par Eye to Eye Optical.